Jauh di atas sana, di antara puncak-puncak gunung yang mencakar langit, hiduplah seorang pemuda bernama Arka. Sejak kecil, ia berbeda. Sementara anak-anak lain bermain di lembah yang subur, mata Arka selalu tertuju ke atas, pada gumpalan awan yang berarak megah. Baginya, awan bukan sekadar uap air, melainkan makhluk hidup yang menari, membawa pesan dari langit. Para tetua desa sering menasihatinya, Arka, hiduplah di bumi, bukan di hayalanmu. Tapi Arka tak pernah mendengarkan. Di desanya, ada sebuah legenda kuno yang hampir terlupakan, tentang awan purba, awan pertama yang melahirkan semua awan di dunia. Konon, awan purba memiliki jiwa dan mampu mengabulkan satu keinginan tulus dari hati yang murni. Legenda itu jugalah yang membuat Arka terobsesi. Ia percaya, jika bisa menemukan awan purba, ia bisa meminta agar desanya yang sering dilanda kekeringan selalu dialiri hujan yang membawa kehidupan. Itulah keinginan tulusnya. Maka, pada suatu pagi buta yang diselimuti kabut, Arka memulai perjalanannya. Ia hanya membawa bekal seadanya dan sebuah seruling bambu peninggalan kakeknya, yang konon bisa memanggil angin. Ia mendaki lereng-lereng terjal, menyeberangi sungai-sungai deras, dan menembus hutan-hutan berkabut yang belum pernah terjamah manusia. Setiap kali ia lelah, ia akan meniup serulingnya. Melodinya yang syahdu seakan menyatu dengan alam, dan angin pun berembus lembut, memberinya kekuatan untuk terus melangkah. Hari berganti minggu, minggu berganti bulan. Arka semakin jauh dari rumah. Ia belajar bertahan hidup di alam liar, berteman dengan elang-elang yang terbang tinggi dan berbagi cerita dengan gemericik air terjun. Perjalanannya bukanlah tanpa rintangan. Badai dahsyat pernah menerpanya, membuatnya tersesat di lembah tak bernama. Namun, keyakinannya tak pernah goyah. Ia terus mendaki, semakin tinggi, hingga udara terasa semakin tipis dan dingin. Suatu senja, setelah mendaki puncak tertinggi yang pernah ia capai, Arka melihat sesuatu yang luar biasa. Di cakrawala, di antara warna jingga dan ungu, terhampar sebuah awan raksasa yang berbeda dari yang pernah ia lihat. Awan itu berkilauan seperti mutiara, memancarkan cahaya lembut keemasan, dan bentuknya terus berubah-ubah, seolah sedang menari menyambutnya. Arka tahu, inilah awan purba yang dicarinya. Dengan napas terengah, ia mendekat ke tepi tebing. Ia mengangkat serulingnya ke bibir dan memainkan melodi terindah yang pernah ia ciptakan. Sebuah melodi yang menceritakan perjalanannya, harapannya, dan cintanya pada desanya. Ajaibnya, awan purba itu seolah merespons. Ia bergerak perlahan mendekati Arka, cahayanya semakin terang, menyelimuti puncak gunung dengan kehangatan yang menenangkan. Di hadapan keagungan awan purba, Arka tidak mengucapkan sepatah kata pun. Ia hanya memejamkan mata, dan dari dalam hatinya yang paling dalam, ia memanjatkan doanya, "Wahai awan purba yang agung, aku tidak meminta kekayaan atau kekuasaan. Aku hanya memohon, berikanlah kehidupan pada tanah kelahiranku. Alirkanlah hujan yang menyejukkan, agar desaku tak lagi menderita karena kekeringan." Keheningan menyelimuti puncak itu. Tiba-tiba, dari awan purba, jutaan tetes air keemasan mulai turun. Bukan hujan biasa, melainkan hujan berkah yang membawa aroma bunga dan kesuburan. Tetesan itu jatuh di atas Arka, membasuh lelahnya, lalu mengalir turun ke lembah, menyusuri sungai-sungai kering menuju desanya. Arka tersenyum. Ia tahu, doanya telah terkabul. Arka tidak pernah kembali ke desanya. Ia memilih untuk tetap tinggal di puncak-puncak dunia, menjadi penjaga awan, memastikan hujan berkah selalu turun di tempat yang membutuhkan. Namun, namanya melegenda. Setiap kali awan gelap berkumpul dan hujan turun membasahi bumi, orang-orang akan mendongakkan kepala ke langit dan berbisik, "Terima kasih, Arka, sang pengejar awan." Mereka percaya, di suatu tempat di atas sana, alunan merdu serulingnya masih terus bergema, menari bersama angin dan awan.